Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Gan and family, Vicky Aguilar and family, Beth Flores and family, Rex and Frida Villanueva, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Yeng Katakutan and family, Bernadette Enriquez and family, Alice Eugenio and family, Remy Deang and family, Mercy Postrado and family, Romana Yosuico, Rowena Coronel. Para naman pu keng birthday thanksgiving da di Maria Nazareth Diaz, Gerald de la Cruz, Shirley Paruli, Minnie Cam. Para naman pu kareng special intentions da di Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Aileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Maria Ana Angela Simpao, Yu Ching Bian, Yolanda Yu, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Gabriel Angeli Lopez, Ian Alan Constantino, Rizaldi Villanueva and family, Manaloto and Perlita Lopez, Joan Marty Lopez and family, Maria Nazareth Lopez, Marina Sison and family, Maria Engracia Saito, Nolan Kevin Sakuma, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, May Sunido and family, Ding and Tess Buco and family, Jordan Torno, Dina Nunez, Basilio and Tan family, Lirna Chatco, Aurin Darlene Marquez, Laibuan and Joe David, Erwin Katakutan, Elaine Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Puring Fernandez, Joel, Gabriel, Colin, Aiden Coronel, Olive Mercado, Eduardo Granda and family, Chris and Leah Jacobi, Rizalean Granda, Ed and Lou Paras. Pangadi tala naman pu keng malaguang kapaldanan da di Freddy Pacho, Flor Malit, Consolacion Yabut, Mary Ann Nelmida, Edith Mercado, Josen Ian, Paul Mangiliman, Arlene Zamora, Ronald Paroli, Glenda Cerdeñola, Manuelito Sison, Edita Sison, Annabel Manalese Garcia, Colchi Tamagawa, Aldin Lacson, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Erwin Chamson, Adelfa Angeles, Saki Catano, Edwin Mercado, Reynaldo de Jesus, Corazon Mañalac, Jun Mañalac, Marina Torres, Asuncion Ronquillo, Dave Ronquillo, Renato Ronquillo and family, Manny de la Cruz, Carmelita Bunque, Tom Tunggol, Seferino David, Daisy Coronel. Pangadi tala naman pu deng kaladua da di Ariel and Shoni Postrado, Jose Bunque, Roger Fernandez, Jesse Aguilar, Genaro Flores, Eduardo Cabrera, Jun Chatco, Nestor Anunciacion, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Danilo Zavala, Jeronimo and Junjun Cayago, Francisca Quito, Rosalinda, Rosalina, Delia, Jerry Chan, Efren Enriquez, Francisco and Modesta Granda, Aida Granda, Carmencita Talmague, Raymond and Earl Ogan, William Ray Ogan, Jesse Manala, Jogard Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francisco Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Loretta Macabali, Sister Amelia Sarmiento, OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Irene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Anatolia, Sister Aurora, Eduardo, Roman Hamto, Evelyn Hamto, Nimia Hamto, Teofila Calo, Jobet de la Cruz, Rufino Santos, Henry James, Helmon Dollar, Rodrigo Nadela, Yam Roque, Wetzel Hermon Dollar, Dimaura Hermon Dollar, Paul Berhel Hermon Dollar, Elmo Trapal, Benita Alfonso, Bernie Alfonso, Hil Dodi Alfonso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Gina Sikat Manalese, Francisco Manalese, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia Giao, Ignacio Giao, Ernesto and Aurora Punsalan, Edita Punsalan, Brigido Cortez Sr., Leonardo and Avelina de Jesus, Luisito and Larry de Jesus, Angel and Ines Tanhueco, Melanie Mirasol, Corazon Mirasol, Juan Mirasol, Ian Esta, Rafael Espinosa, Merly Espinosa, Toto Espinosa, Felia Gana Gutierrez, Juanito Lourdes, Inocencio Gutierrez, Leonora Legaspi, Milagros Paz, Engelbert Santos, Jesus Tiglao, Romeo Feliciano, Carlos Mercado, Purita Kiambao, Carlos Mercado Jr., Teodora Layug, Ruben Layug, Gabina de la Cruz, Riz Vincent de Castro, Irineo Montemayor, Raymond Montemayor, Soledad Lampa, Francisco Lampa, Elanio Sangalang, Lutgardo Sangalang, Gonzalo Perez, Benjamin Francisco, Julia Salenga, Perfecto Salenga, Vicente, Maria, Irineo, Juanita, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Jonathan Bartolome. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyakas ta ngeni, miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, At kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu. At king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sasakwil mu ring palalu at pagkalub ing grasya mu karing kalulu. Asane mi sana ing tune kapakumbaban, anti ing dalise nang alimbawa ning kabubugtungan mung Anak. Kapilan man sana e ra ka lalapastanganan kapamilatan ning kekaming ketasan, nune tanggapan mi lang mitmung kababan ding kalam ning kekang lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, nanung kwenta na nung sabian na ning metung a tau, atin kung kasalpantayanan, dapot ing dapat na, e na naman patutuan iti? Akabyus ne kaya ning anti kaniting kasalpantayanan? Alimbawa, atin kapatad a mangailangan imalan at alang apangan. Nanung kwenta na ning sabian mu keya, saupan na ka sana ning Dios, e ka pa'y dimla at mangan ka sanang masalese? Nung e mu ne man dirinan imalan a isulud na, at kanan a apanulu nang danup, makanyan ya naman ing kasalpantayanan, nung kabud ya mu pamaniwala, dapot ala ne man dapat a mayayakit kambe na, kasalpantayanan yang mete. King taung anti kaniting malyaring sabian, ika atin kang kasalpantayanan, aku naman atin kung dapat. Ing pakibat yu naman keya anti kanini, ipakit mu kanaku ing kasalpantayanan mung ala naman dapat, at ipakit ku naman keka, king kapamilatan da ring dapat, ing kanakung kasalpantayanan. Maniwala ka king ating metung mung Dios, masanting. Ding demonyu man maniwala la at gagalgal la pa king takut. Mangmang, e mu wari aintindian king alang kwenta ing kasalpantayanan nung ala yang dapat a mayap? E mu wari balu king liguran ne ning Dios i Abraham, uli ning keyang depat, inyang dinaun ne king altar ing anak nang i Isaac? Ken mu akit king miyabe magobra ing kasalpantayanan na ampon dapat. Meging ganap ing pamanyalpantaya na king kapamilatan ning keyang dapat. Metupad ing sasabian na ning kasulatan, sinalpantaya i Abraham king Dios, at uli na ning kasalpantayanan na, kilala neng taung matulid ning Dios. Inya ing Dios inaus neng kakaluguran i Abraham. Ken yu akit king mabibili yang taung matulid ing tau uli da ring keyang dapat, at e mu kabud king kapamilatan ning keyang pamanyalpantaya. Inya, nung makananu ing katawan a makakawani king Espiritu, katawan yang mete. Makanyan mu naman ing kasalpantayanan a makakawani king dapat a mayap, kasalpantayanan yang mete. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la keti sulip, minuan la kapilan man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Minawa ya ing keyang pamilya at layun mipabandian, at saganang kabiayan maging keya kapilan man. Uling ing sala saslag para karing taung banal, karing maganaka, mapaglunus, at makatuliran. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Mapalad ya ing taung mapamaram kualta at mangabiayan king pipawasan na. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap at parati neng ganakan. Mapalad ya ing taung matulang tutupad karing kautusan ning Ginu. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Maligaya la ring mekiramdam king amanu, at sininup da iti kilub ning pusung mayap at mapamintu, iti manatili na king mikabunga. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pepalapitan na lang Jesus kaya ring dakal a tau ampong ding alagad na. Nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman, ngana karela, payalyan na ing kayang sarili, pusan na ing kayang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magnasang sagip king bie na, abating ne iti. At ing ninumang kabatingan king bie na king uli ku at king uli ning mayap a balita, akit ne iti. Atin ya waring apala ing tau nung abandi ne ing mabilug a yatu dapot mawala ne man ing bie na? Ala yang malyaring apamayad ing tau ban magbalik kaya ing bie na. Inya nung pikarine naku ampong ing kanakung turu ning ninuman kaniting kapanaunan a marawak at e kikilala king Dios, pikarine kya naman. Potang datang ne ing kaligayan ning kayang Ibpa kambe ning kayang banal a anghel. At sinabi na pa karela, tandanan yu ini, karing mapilan a atyu keti ating e takman king kamatayan anggang e re akit datang king mitmung kayupayan ing kayarian ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na pu? atlung kwentu tungkul king pamag-apply obra. Mumunang kwentu. Merong dumating, sabi, "Gusto ko pong mag-apply bilang seaman." "Ah, gusto maging seaman. Marunong ka bang lumangoy?" "Ay, hindi po." "Ah, hindi ka pwedeng maging seaman kasi requirement na dapat marunong kang lumangoy." Biruin mo, mag-a-apply kang sumakay sa barko, hindi ka marunong lumangoy? Pambihira. Tapos sabi nung aplikante, "Ganun po ba? Yun po ba yung logic? Bakit po ba? Yung mga piloto po ba, marunong bang lumipad bago sila magpalipad ng eroplano?" Mapi naman eh. Kalawang kwento. May isang estudyante, nag-a-apply. Sabi niya, "Boss, gusto ko pong mag-apply ng trabaho." Eh, tinignan siya nung boss. Sabi niya, "Ba't naka-swimsuit ka tsaka naka-shades? Ano bang ina-applyan mo?" "Excuse me, summer job po." Ikatlong kwento. Sa isang job interview, sabi nung boss, "Ano ang mga skills mo?" "Actually po, wala po akong ganong skills eh." "Computer literate ka ba?" "Actually, hindi po eh." "Eh, anong alam mo para i-hire kita?" "Eto po, alam ko po, Dolores, yung pangalan ng kabit mo. Alam ko po kung saan niyo binabahay. Alam ko po yung address ng misis niyo. Alam ko rin pag hindi niyo ako ini-hire, susumbong kita sa misis mo." "Ay, ang dami po mo palang alam. Tanggap ka na. Congrats." Requirements. Deni pu retang kondisyon na dapat tang tuparan o gawan bang kanita ing pagnasan o parasan akwa tang kamtan at pakiabutan. Bisa ka maging doktor, kailangan mag-aral kang masalese, aryan me ping kursung medisina at ipasar ing board exam. Obra ya, katungkulan ya, posisyon ya, deti ngan atin lang requirements, ating kondisyon na dapat tuparan. Makanyan mu naman pu karing alagad na ning Ginu tamu. Atin mu naman kayadwanan a kondisyon. Ila pin reng sinabi na ning Ginu tamu king mipasyag a ebanghelyo. Ngana, nung bisa yang tuki kanaku ing ninuman, payalyan ne ing sarili na, pusan na ing kayang krus at tuki ya kanaku. Payalyan ing sarili mu. O, ita pu ing metung karing kayadwanan na bang kanita maging talatuki na ning Ginu. Payalyan me ing sarili mu. Ita ing kondisyon ning metung a talatuki. Patse atin kang tingwanan, di ba, atin kang kailangan payalyan. Balu da pu ring talasawa ini. Tingwanan deng asawa da, inya payalyan itang aliwang intimate relasyon karing aliwa. Ing aus kanina, commitment. Makanyan mu naman king metung a talatuki nang Kristo, dapat committed ya. Tingwanan ne ing Ginu, kaya ing Ginu ya ing manimuna. Inya sa't makasadya yang payali king kayang sarili. Kwento. Minsan po sa isang job interview, sabi nung nag-interview, "Anong pangalan mo?" "Juan po." "Ilang taon?" "18 years old po." "May trabaho?" "Opo." "Tricycle driver po." "Single?" "Hindi po, may sidecar. Tricycle nga po ing dina-drive ko eh." Bali pu ing bie Kristiano, ali ya pu bie single. Uling e ya pansarili. E makasarili ing tune Kristiano. Uling isipan na la rin ding kaparang tau. Lalu na pu retang mangailangan. Kadalasan, apin tang kailangan meng ibaldug ing bie mu para karing aliwa. Inya sa't dapat makasadya kang payalyan me ing sarili mu. Lawen yu pu, ing metung a ima, imbes na sali yang bestida a buri na, seli neng pialungan itang bunsu nang anak. Di ba? Biasa yang payali king sarili na. Ing metung a teacher, imbes na muli ne at painawa, o ita, atyu pa eskwela. Tuturu ne itang mayna a estudyante na. Biasa yang payali king sarili na. Ing metung a tata, dinakit ne ing anak na ibat eskwela, agyamang mapagal ne king obra. Uling buri nang siguraduan na ligtas ya ing anak nang pakamalan. Ita pu, biasa yang payali king sarili na. E ka makasuyu king Ginu nung makasarili ka. Uling bilang talatuki nang Kristo, kailangan tayang pakiapusan. Di ba, malino na pung sinabi ning Ginu tamu, "E ku dinatang keni ban kanita pasuyu, nune ban sumuyu at idaun ing bie ku para karing aliwa, ban ila mikabie la." O ita pu ing gagawan na ning Ginu tamu. O ita pu ing gewa na ning Ginu tamu. O ita pu dapat pakiapusan tamu. Bilang Kristiyano, buri ning sabian ning Kristiyano, talatuki nang Kristo. Tukian taya ing bakas na, tukian tamu nung nanu ing depatan na. Sana biasa tamung payali king sarili tamu. Yan mu naman pu sana ing lawen tamu karening kandidato, karetang iboto tamu ngening daratang eleksyon. Pilinan tala retang biasang payali king sarili ra. Agyu dang magsakripisyu para kareng aliwa. Uling deta reng tune mamie serbisyu kekatamu. Ing payali king sarili, tatangu ya king Apung Ginu. Sana itamu rin, maging tamung tune talatuki. Mabiasa tamung payali king kekatang sarili, pusanan ing kekatang krus, magsakripisyu, ban asuyuan taya ing Apung Ginu, kapamilatan ning pamanyuyu karing kaparang tau. Amen. Lalakad ko pu. Kapatad, lumapit ta king Dios at aduan ing kayang pakalulu at grasya para king pamangailangan ning meto ketawan. Nga tamung sumabi, Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Para karing sablang obispo at pari, bang miyabie karela ing karampatan a kagalangan at kapamintuan, anti na ning ila ring pekakatawan nang Kristo, king pamanyuyu king balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Para karing pamuntuk na ning gubyernu, bang e la dumayu king Dios, pauli na mu ning pibandian, upaya at dangalan. Manatili sa karing karelang pusu ing diwa ning tune pamanyuyu kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Ban ing Eukaristia, ing sibul ning sablang grasya, at buklud ning pakamal, mamunga yang tune kapayapan at pamikakalugud karing kekatang pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, manalig ke keka king saup at lunus. Ipagkalub mu sana ring kekaming kayadwanan, ban keta mie kami king kapayapan at parating makatupad king kekang kaburian, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, deting ain ning sakripisyu, kamtan da sana para kekami ing grasya ning tune kapakumbaban. At kayagnan na niti, idayu ra sana karing kekaming pusu ing marawak nang pita ning laman, ding mata at ning makayatung ambisyun, ban keta, mibie-bie kaming payapa, makatuliran at banal, at akamtan mi ing alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. Iya ing kekang amanu a king kapamilatan na lelangan me ing yatu. Ing talapangabus a tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Tiparan ing banal mung kaburian ban italakad ing metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gabat na king krus ban sintangan ing kamatayan at ibulalag ne ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mie bie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pag-amuamu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta ngan pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun taryan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagus mu kaming igabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamananggap mi kaniting sakramento, wasan na sana ing bakas da ring kekaming kasalanan. Ing pamagsane king kapakumbaban, idala da ke sana king kekang kayarian, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, ding miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayadwanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na at ing utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, anting Dios manggaman king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu. Amen.